Кирилловна Киселякова. Сүүрбэһис үйэ бастыҥ сахатынан билиниллибит Никон кырдьаҕас туһунан үһүс кинигэтин таһаартаран, Боотулун Илигин аатын-суолун үс сахаҕа астыннарбыт Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, кыраайы үөрэтэр музей төрүттээччитэ, элбэх көлүөнэ нэһилиэк ыччатын уһанар чочуйар искусствоҕа, туризмҥа уһуйбут Баяскаров Степан Тимофеевич. Кинилэр элбэх оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин илдьэ кэлбиттэр. Хотон муҥунан хороор муоста иитэн илгэник сото олорор Бүлгэнова Валентина Николаевна, Семенова Розалия Лазаревна, Герой Спиридонова Раиса Егоровна, Савинова Елена Ивановна, Яковлева Анна Николаевна, Хайа бер, былырыын дьагалаҥын, ыһыахпытын сүрдээн кэлбитиҥ, эмиэ кыратык кэпсээн аһарбытыҥ, дьонуҥ сэргэн сүрдээн көрөн эһэргээбиттэрэ. Дьэ быйыл ханна иһиттиҥ доҕоор? Быйыл бастаан Үөһэ Бүлүү ыһыаҕа сылдьыбытым. Онно иккис диэн буолта. Ол кэнниттэн Дүллүкү сылдьан бастакы диэн. Онтон аны Оруйан командата тэриллэн Миирнэ куоракка баран Республиканскай олоҥхо ыһыаҕар оһуохайга куоталастым. Онно то полуфинал диэн уон биэс киһиттэн туруорбуттара, онно киллэрбиттэрэ. Ол онтон то бириистэр диэннэр үчүгэйдэр. Ол биирнэ киэнэ истирана туох диэн иистэнэр массыына диэн оруйан киэнэ электрическэй эмиэ оҕуруот аһын кырбааһын уонна микроболновай дүллүкүлэр кэннэрэ. Онон тобу үһүгэ қарааһа отуйа да чугаһан оттур кэм да чугаһан эрэ отуйа уже буолла онон билигин бу ыһыах ханныттан араһатын ыһыахха арайгыыллаах буолуохтаах окко күүстээх ола турунуулуохтаах. Сир дойду иччитэ маҥан сылгы үрүҥ сиэлинэн сыт таһааран тумалаатаҕын буолуохтун. Манна мунньустубут, ытык мааны дьоннорбут, ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, кэнчээр ыччаттарбыт, кэбири билимэҥ, ыалдьар сытар диэни билимэҥ. Айыыһыт Иэйэхситин хотунтан көрдөһөбүт, ааттаһабыт, ыарыы-дьай ыксаласпатын өлүү-сүтүү суох буоллун. Боотуруу нэһилиэгин үлэлээн итиллээччилэригэр хонуу-хонуу муҥунан хороҕор муостаах хотуулаах холбууларыгар Үөһээ үрдүк айыылар биэрбиттэрин курдук биэрэ туралларыгар көрдөһөбүн, ааттаһабын. Аньыы-хара аҕыйах эрдэҕинэ, айыы дьоно алгаан баран, айах туттахтарына, айыҥат хаан аймаҕа аҕыс кыта... Бырааһынньыгынан! Бырааһынньыгынан сыман Ыһыах тэбэккэ хагаланан эрэр. Хагаланан эрэр аа. Хагаланыа. Хагаланыа. Үчүгэй бырааһынньык буолла диэн эрэнэбит бу. Аа хайда элэйгэтэ кэлэн иһэр. Привет, кыргыттар! Привет! Бырааһынньыгынан! Аха! Хайа, хантан кэллигит бу? Ээ, дьэрэ! Айан түмсүүбүт. Халаячы кимий? Ирина Иннокентьевна. Ирина Иннокентьевна кыратык, я, бу наһаа үчүгэй, сүрдээх үчүгэй. Сүрдээх тиһилгэни сүрдээх киэргэтиһиккит таҥаскыт хапкыт үчүгэй, көстөр дьүһүҥҥүт үчүгэй кэрэтэ. Тибилиҥэттэн бырааһынньык хаҕылана илигиттэн бырааһынньык эйгэтин биэрдэ, биэрэ сылдьар олох. Онон дьэ ханан сылдьаҕыт, ханна сылдьаҕыт, туох ансаамбылый, кыратык билиһиннэрэ түһүөҥ да. Ытык-мааны Боотулуу сиригэр барҕа махтал буолуохтун. Биһиги бүгүн бу уон кэрэ аҥаар Үөһээ Бүлүүттэн Петр Николаевич Тубураков аатынан культура киинигэр киинин иһинэн үлэлиир дьахталлар түмсүүлэр кэлэн бу юбилейдаах ыһыахха кэлэммит кыттан эрэбит. Бырааһынньыктарын үллэстэ, киэргэтэ диэн эмиэ этиэххэ сөп. Бу биһиги түмсүүбүт 2 сыллаах этэриллибитэ. Отуччака, отуччака буоламмыт тэринэммит манна саҕалаабыппыт бу бастакы салайааччыбыт биһини түмпүт киһинэн буолар бу Харахова Ольга Ивановна. Онтон билигин буоллаҕына бу биһи дьон уоппуската, дьон туга диэн бүгүн уон эрэ буолан кэллибит. Биһи түмсүүгэ бу араас идэннэн идэлээх кэрэ аҥаарда үлэлииллэр ийэлэр, эбээлэр. Бары образование баар, медицина баар, сельское хозяйство сельское хозяйствонан эмиэ баар. Биһиги бу холобура республиканскай туох мероприятиеларга бу улуус киниэрэ бэһээтиннэ активный кыттыыны ылабыт. Уонна бэйэбит получай олоҕу пропагандалыыбыт, бэйэбит түмсүүбүт иһигэр иһинэн дьарыктанабыт. Уонна ото кэпсээтэххэ элбэх. Тоноҕостой доҕорун тула көппүтүнэн барда. Иэдээннээх дьылабыргы икки атахтааҕы им балайга иһитэн кэбиспитэ, илгэлээх үүтүн иһэн иһэ сиигирэн, ириэнэх хааннанан ийэ сирин кэриимнээтэ. Баһаллаах дьылабырга бороҥ урааҥхайы буор дьанныгар боҕутуннаран олорпута. Боччукка үүттэнэн боччоччу тотон, бодуорбута ааһан бохтообута булгуйан, буор дойдутун бодуйан көрдө. Саахаллаах дьылбаҕа барда. Алаас сыһыы саҕа Здраво, здраво, да. А, я. А, дьон, дойдун дьонугар. Дьэ, маннан бахтыллаабыт, мантан үүнэн үөскээн таххыбыт киһи улахан хуопар буолла. Онон дьэ, аҕыйах тылла дьоҥҥо сэргэҕэр этэн эбис эрэ дьэ. Дии манна ыһыах айгатка түбэһиннэрэ. Ыһыах үлэйдээх дойду ыһыах кэллиги. Тэрийбиттэр, тэрийбиккит. Үүт маҥан сиэллээх үрүҥ айыы эбир хамыйаҕынан үрүҥ толоҕу, үүтүү төгүрүччү, үрүҥ күн ыһыаҕын үс төгүл ыттыбыт. Онон арый онон эрэ барыстаах курдук Егор Алексеев хотторон иһэр. Уйбаан Уйбаанабыска ити этэн аарбытым курдук ата оонньуутугар сүрүн болҕомтотун оҕолорго уурбута. Онно да олох ыраах ытар биһиги ойоллоро булуо диэбэт сургулукпут оҕолоро үчүгэйдик ойоллоро бэйэктэр ойоллоро билиннэ уонна быйыл саха эригэр бастаабыт Үөһээ Бүлүү. Дьүллүк оҕото Кыайыныы түстэ Данилов Данилов кыайыныы түстэ Михалев Дима. Үчүгэй баадьык тустар уол этэн ити үөрэнэрэ дуу, кини дойдутугар баар эбитэ дуу. Аттаа үчүгэй хапсаҕайдьыт этэ. Үс көрүгүнэн таххар көрүк аайы бириис суох требование түмүгүнэн бириис бериллэр. Так, Биир попыткаттан аккаастанна Михалев Дима. Павлов Мария Егор бэлэмнэнэллэр. Ыарахан ыйааһыннаах Данилов Чуруков Григорьев Прокопьев Рустам, Мохоплев Николаев Руслан бэлэмнэнэллэр. Егор Оҕочоонов. Онтон тусту халгы тустуохтара ветераннар. Ветераннар. Бүгүн те туох да диэбиппилиин хапсаҕай тустууну абсолютнай тустууттан уратытын барытын бүтэрэргэ диэн сыал-сорук туруоруохха. Так. Павлов атаҕыттан ылла. Ылаайдар булуохтаах. Павлов дигини атахтааччы. Так, кыайыны түстэ. Марьян Павлов, Метрэ үс бар туматырата иккис попыткалар. Онтон куһарта быһыла. Федор Данилович дороба доҕор. Дороба. Иһиэхне ардалибин. Үчүгэй иһэхтэ дьаҕан. Тустан ити бастакы күҥҥэр яһаҥҥар ыллыҥ итини бары мин эмиэ көтү көрдүм ардалибин. Федя быйыл үрдээх хитиһилээх дьылыҥ буолар ол курдук өттө элбэх күрэхтэһиилэргэ бастаан бу Саха сирин хапсаҕайдьыттарыттан чулуулара буолаҥҥын талыллаҥҥын ити Европа күрэхтэһиитигэр ханна бара сырыттыҥ ити Шауля Литва республикатыгар Шауля куоракка. Дьэ, онно хас киһини кытта туһуннуҥ? Ыйааһыммытыгар уон аҕыс этибит. Араас Украинаттан, Белоруссияттан, Литваттан, Латвияттан, уонна Казахстантан, Индияттан араас омуктар бааллар. Дьоннор. Дьэ, тустан түнүктэһэллэр отто бэйэлэригэр вольнай тустууктара буоллаҕа дии. Ыарахан дьоннор. Эми Вольныйга тустуур уоттар баал уонна классическай греко-римскэй тустуур уоттар бааллар. Долорун хэрэҕэ диэн да корпустан ылан быраҕыахтара диэн. Ото туттулар дааны иһиэх курдук. Аны буоллаҕына эн онну билбэккин классическай онон тэҥҥи да да туохпут шансыгыт. Дикинлэ хастаҕа билбэт буоллуннар эн кинилэр классическайдарын билбэккин. Хантан хабаныла хайда бырыахтарын дьонон дьэ үчүгэй кытаанах күрэхтэһиигэ үһүс миэстэни ылын Европа үһүс миэстэтин бу боотулга үрдээх боотуллар эмиэ биһиги тиэһигиттэн үрдээн эрэ ити кыыспыт Варя Россияҕа бастаабыта дии. Вот да биһи балтыбыт. Итиэннэ эн була Европаҕа үстээхин бу биһиэхэ бу олох кырыы үрэх баһыгар сытан нэһилиэккэ үрдээх биһитинтэн астынабыт. Итиэннэ дьэ хаамай кытаанах оттон үһүс миэстэни бу дьаһа киисигитиэ хайдах киисэн ыллыгыт тоҕо дьэ? Ото эмиэ үрдээх чувствуйдур уол киирбит этэ. Күүстээх баайы. Хайдах даҕаны тугу даҕаны сатаан оҥотторбот. Токкуйдаан бараттан албыннаан. Дьэ хапсаҕайбыт дэгийдэ. Киһи өй үлэтэ. Өй үлэтэ. Тугу эмэ албыннаатаххына эрэ сатанар. Киһиҥ эмиэ охтубаппын диэн сылдьар. Охторум этэ диэн. Ол иһин тугу эрэ токкуйдаан охторбутум. Тайыннардыҥ да? Охторон охторбутум. Атахтаан. Атахтаан, э? Молодец. Э, Федя, уонна ото бүгүҥҥү эмиэ улаханнык күрэхтэһиигэ активнайга кыттаары тураҕын. Онон ким да улаханнык биһаҥ арбаппыт, саха дьонун быһыытынан. Тэһи тиһини баҕарабын. Сeni шебатык бырааһынньыкта, шебаты дьолуор гуну үрдүк ситиһиилэри спорткар, дьиэ кэргэҥҥэр ситиһиилэри дьолуор гуну баҕарабын. Иккис Европа үһүс призера Федор Данилов биир дойдулаахтар. Аркадий Гаврильев. Федор быйыл сайын Хүрэҕэдьиэр дылы хоттордо. Так, ол эрээри Дүллүкү үөҕэр ыйааһыныгар бастаабыта. Так, Үөһээ Бүлүү үөҕэр эмиэ ыйааһыныгар бастаабыта. Кайталыыр кайталыыр. Ол гынан абсолютнайдарга охто. Дьэ, хассын көрүөхпүт хайа буолар. Ыҥырыллар Андрей Варламов, Амма. Федя тустар маастарыстыбата бу кэлиҥҥи сылларга лаппа билиннэ. Хахайрыгар Андрей Варламов, Амма. Былырыын төрдүс, быйыл иккис миэстэлэргэ таҕыста. Онон Хахайрын күүстээх хапсаҕайдьыттарын ахсааныгар киирэн ити быйыл бу айах хонуктааҕыта топ атахтатыы буолла. Егор Гаврилов Кыйны түстэ. Федор Данилов, спорт маастара Боотулур. Истанарга хайда бэлэмнэнэн көрүҥ ол. Опыттаах спортсмены хайдастан алларын. Ветераннар. Ветераннар. Хайа! Браво! Хайа кэллиҥ? Аа, кэллиҥ кэллиҥ. Аа, Акади! Хайа хаһан кэллиҥ? Лакайынан кэллиҥ? Айахан онно хыллыбытым. Аа. Бара қалды. Презентацияға. Ханна? Презентацияға. Аа. Не дебестер. Аа. Хайа дьэ, бырааһынньыкпыт аҕалаары кэтэһэн олоробут. Үчүгэй настроение үчүгэй. Бэһэ да үчүгэй баҕайытык туохтара аһыллылар үчүгэй баҕайытык барбыта. Табалай. Аха кэллиҥ? Дьиэди бэккэ кэллиҥ. Эн наһаа мөлтөһө да буолтан иҥнибэт киһи буолуохтаах. Оҕонньор эмиэ кэлбит дии. Дьэ кайдиа эмиэ. Бирис батураран эрэбит. Аа, ой молодец. Батурарда. Аа. Үчүгэй буолар. Үчүгэй буолар. Эмиэ итинник бэлэҕи Евдокия Петровна Савинова. Эҕэрдэлээн биэрдибит. Аны Боотулуу култууратын Аадыра олорун дьыбыр аһанньыгынан. Быра анньым дьыбааты хааланан бала турар. Уонна тон манны улахан бырааһынньыкка бу үһүөҕэйгэтигэр кылатык биирдии кили дылы дьоҥҥутугар кэҕэтиэр хаҥарын төйүөрүүнү көтүүнү да биллэрбит курдук аҕыйах тылы Туохтан дьоһун нэһилиэгин барахсан дьонноро үрдээх түмсүүнү бу киһи өрөстөн уруккаттан киирэн ааттыкпытыттан киһи киирэн киирэн истэҕин сразу дьэ бу нэһилиэк дьонноро туруммуттара үрдээҕин биллэр көстөр. Урукку холор былырыын эмиэ кэлэн тааттаны били саа киһи хайдаара эрэ туруха барда улахан тоҕуллаах эйп буоллаах эбили барда туохсата барда киһи өрө көтөҕүллэ көрсөн дэриэбинэ хаамар дэриэбинэтэ буолбут. Онон киһи киһи наһаа үөрэ Ман хибээстерте бу Это бу 200 сыл диэн биһиги бу 200 битигэр бэлэмнэнэр бу бэлиэбит буолар. Ону өйдөхпүт наада биһиги. Онон буоллаҕына дьэ ол нэһилиэк дьонноро бу кэпсэтии буолан турар. Холобура бу уон сыл устата ол аата 200 сылга 200 үтүө дьыаланы оҥоруохтаах. Ол аата 200 хас биирдии сыл аайы сүүрбэ биэстии үтүө дьыаланы бэһэт былааннаан киллэрин истэхпит 200 сылга биһиги нэһилиэкпит хайдахтаах хайдыылаах, хайдахтаах маны тэрээһиннээх буолуоҕун ону өйдүөххэ наада. Онон иһин буоллаҕына биһи биһиги үчүгэйдик туохтуохтаах бэйэһэн наһаа үчүгэйдик эттилэр. Олору ким Владимир Сергеевич баһылыкпыт эттэ. Бу мантан ылтан биһи бу киһи киһиэхэ бэйэтигэр тугу үтүө эйгэни баҕарыахта. Онтон ол эйгэтэ ол онтон таһыгар баар киһиэхэ эйгэни үчүгэй баҕарыахтаах. Инньэ гынан бүгүҥҥү бу түмсүүннэн киһи бэйэ бу холору бу түөлбэлэр киһилэр хайдахтаах суруннай хайдахтаах инньэ гынан хас биирдии киһиэхэ ол туох сылдьан барыта бэриллэн биһи дьоннорбут сэргэбит бэйэ бэйэлэригэр үтүө санаалаах буолуохтаахтар уонна буоллаҕына ол үтүө санаалаах буоллахтарына үчүгэй үөскээтэҕинэ биһи ыраах холобур дьоннор биһи дьоммутугар дьоммутугар сэргэбитинэн бу киэн туттубут өссө улаатыаҕа дьоммут сирбитигэр-уоппутугар тардыһыыбыт өссө улаатыаҕа онон бу этиллэри курдук былыр-былыргыттан боотулуу түмсүүлээх буолара ханна да тиийбит иһин ол Дьокуускайга буоллубут ол Үөһээ Бүлүүгэ буолбаны билигин боотулар бары үрдээх түмсүүлээх киинэ манна бу бииби төрөөбүт нэһилиэкпитигэр бии манна бу биһи буорбаттаҕа буорбатыгар барытааҕылар онон хаамай кылаабынай манна бары түмсүүлээхтик бэйэлээхтик бары бэйэ-бэйэҕэ туох үтүөнү эрэ баҕарсан турааран бу үлэлиир-хамныыр буоллахпытына биһиги өссө даҕаны сайдыһыахпыт. Барыгытын бүгүҥҥү бу дьоро күммүтүнэн, историческай күммүтүнэн бу Григорий Петрович, Григорий Николаевичка миэттэн маннык диэппитин биһиэхэ эһиэхэ миэттэн нэһилиэк аатыттан махтал ити манны тэрийбиттэр иҥин диигит туора баҕайы дьон курдук ол Кэлбит хаҥа кэлбит дьон курдук дьиҥинэн ити эһиги хас таһыллаах үлэҕит тэрийэ сатаабыт хата маннык бырааһынньык бурдук үчүгэй балтылуу өргөдьүүрүгэр үллээбит үлэҕит түмүгэ диэн иһэн алыыбын бу бырааһынньык даҕаны эһиги ыраахтан олороҥҥут барытын халайан барытын тэрийэн дьиҥнээх бэйэҕит үлэҕит да түмүгүн көрө олороҕут диэн мин ити этэбин. Онон буоллаҕына мин нэһилиэк аатыттан эһиэхэ ити истиҥник махталбыт этим. Кэрэ дьикти сибэккилэрин кэмэ суох кэчигирэстилэр. Александр Прокопьевич, дьэ маннаттан мин үлэ хадьыбыт киһи буоллаҕыҥ дии даҕан. Оны үлэлии сылдьар киһигин эмиэттэн химир дойдум туһугар химиргэдьэн кыргы сылдьаргын мин былыргыттан билэбин. Үрдээн онно махтанааччыбын, эптээччибин. Дьоҥҥор сэргээн дьэ эмиэ аҕыйах тылла ыһыах эйгэтигэр түбэһиннэрэн. Бу үтүө төрөөбүт дойдум үтүө дьонугар барылыгар табаха махтал биллэрэн туран бу үөрүүлээх күнүнэн бастатан туран итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар оҕолоргутугар дьоҥҥутугар сэргээтэ дьолу-соргуну баҕарабын уонна ити мин иннибэр кэлбит убайым туох баар этиитигэр сөбүлэһэн туран отто бу Боотулуу нэһилиэк олохтоохторо да уонна атын сиргэ дьон олорор Боотулуттан төрүттээх дьон отто бары ити эппиккэ курдук уон сыл мустан сыл аайы ити этиллибит баҕаһан аалары толорсор туһугар бары сүүрэн-көтөн үлэлээн-хамсаан бардахпытына иһин ити этиллибит баҕаһан аалар туолахтара диэн уонна тону өйүүдээтиэхпит диэн отто ханнан дарыттарбыт туа диэн үлэлиэхпит-хамсыахпыт диэн баҕар барыгытыгар дьолу оргуну Дымахта, Прокопьевич. Жеваты бырааһынньыктаан, жеваты ынньаны. Үчүгэй, бөттө. Да, No, чу дигин наха турган гаянныгын. Жаячым, билет жаятым, Жеваты бырааһынньыктаан, жеваты ынньаны. Любовь Петровна, Агадда, яка жеваты бырааһынньыктаан алгы. Римма Павловна айылҕаттан талааннаах, уран тарбахтаах иистэнньэҥ, кини айбыт таҥастара. Соҕуруу Кореяҕа тиийэ көрдөрөн, дьон сэҥээриитин ылбыта. Кини айбыт муодаларын алаас оҕолоро фольклорнай бөлөх араас куонкурустарга көрдөрөн, таҥастара үчүгэйинэн сөхтөрөр. Туйаара муода студиятыгар дьарыктаммыт. Бу нэһилиэгин 204 сылыгар биһиги Үөһээ Бүлүү Якутскайга Боотулу түмсүүлэр хомуйан оннук ыһыах буолар диэн быйылы быһа мустаан эмиэ кыра көмө курдук оҥорон манна кэлэн дьэ бу ыһыахтыы сылдьабыт. Мин сайын вообще бу кэлбэтэҕим 4-6 сыл буолла. Ол сылдьаммын дьэ бу сайын үчүгэйин биһи диэбит манан турбутум паарка муннугар эргэ уопсай балыыһа бараат уопсайа баар этэ. Онон киһи бөҕө түмсүбүт, оҕо бөҕө курдук элбэх. Урут кыра оҕолор миигин билэннэр, Ленканы мин эһиэхэ эмтэммити, миҥин диэннэр туохтууллара үчүгэй баҕайы. Оҕоломмут, мин төрөппүт оҕолорбун иҥин көрдүм. Оҕолор сиэннэри, оҕолор оҕолорун иҥин көрөммүтэ. Олохтоохторугар үчүгэй баҕарабыт, дьоллоох-соргулаах буолун. Өссө даҕаны биһиги дойдубут оҕолоро киэҥ ыырга тахсан, үлэһит буолан, төрөөбүт дойдуларын ааттата турдунар. Ийэлэрэ Үөһээ Бүлүү улууһун тэрилтэлэригэр тутаах специалистарынан үлэлиир далбар хотуттар. Айылгы түмсүү эһиги дохсун кыстыһымскынан көрсүн айылгы түмсүүнү! Айылгы түмсүүлүүгэ бааллар 2009-2010 сылларга ыытыллыбыт улуустааҕы далбар күрэх кыайыылаахтара. Сибэккинэн симэҥҥит уһун суох баттаҕар баҕа санаа иитэ кистэммитэ бу киэһэ Сахалыы таҥас күрэҕэр бу айылгы түмсүү бэйэтин түмсүүтүн түмсүүтүн чилиэннэринэн күүһүнэн тигиллибит сахалыы оһуордаах бичиктээх таҥастарын көрөҕүт. Араас тэрээһиннэргэ, бэлиэ түгэннэргэ кэтиллэр аныгылыы даҕаны былыргылыы да истииллээх, авангарднай да истииллээх таҥастары көрөҕүт. Сева аатын холбоон Айардаана диэн ааттаабыттар. Сардаана Алексеевна сахалыы өҥү ордорор Эрдэ эппитим курдук оттон бу Боотулу ыһыаҕар наһаа сүрдүк кэлэн Ынньанан күүс ылан баран эрэбит биһиги аммалар. Дьоннорбутугар бархамахта. Уонна булан этэһиил биһи улуу киһибит Христофер Максимов 95 сыллаах юбилейыгар оттон анаммыт ыһыахпытыгар кэлэн ыалдьыттырбытыгар ыҥырап. Байылан. Hep ben yakını bayıldım. Кор! Молодец. Биирдэһин очкота тоҕус, кыайдаҕына уон буолар Уруупап. Биирин кэннэ сет, алта очколаах. Аҕыс буолар хотторор түбэлтэтигэр, хоттоҕуна олох лидер буола түһэр. Андрей! Ок, олох тутуһуннарбата. Амма мадьыныта Боотура тутуһуннарбата. Ити Анатолий Баишев диэн баара биэккэннэ маска убаһалаах. Онно кииссэрэ буолуо доҕор, дьэ бу киһибит. Андрей. Онон дьэ балаһыанньа. Андрей! Олох тутуһуннарбакка бастаата. Так, эҕэрдэлээн биэриҥ! Мас көрүҥэр Барламов бастакы миэстэни ылла. Хабылатта дьэ. Эһиги оттон биһиги хаамай Батлуни нэһилиэгин дьоно таҥара курдук көрөр, оттон хаамай дьэ күүтэр үлэһиттэрбит буолбутун бу хас эмэ уонна сылла тухары ырыыта суох буолбутун биһиги кэлэн оҥоро сылдьаҕыт. Онуттан дьэ хайдах былааннаахтык үлэлээн хаһан бүтэриэхпит диэн эһиги былааннаах сылдьаҕытый? Ото бу биһиги буоллаана туох тымныйар дылы буолаана. Ото ол эти били хаччыбыт игин булаана тугун хаччыбытын иин баһардахтарына оттон туохтуу били пока бэбит кредит ыламмыт игин үлэлиир дьэбит иэс. Ити билигин хаҥа быраабыла быһыытынан диэндэр игин диэндэр оҥороннор. Ол бу аҕыйах хонугунан быһаарыллыахта. Ото бу уолаттары алдьархайдаах үлэһит уолаттар Сыл, сыл буолла, хамнас ылбатахтара гынан баран. Банааттар атай. Маннык тута үлэһит дьоннор олох туох дьон баар буолан биһиги. Биһиги ити уон уон биир киһи дьиҥнээх бригада үлэһиттэрэ. Оттон бу салалтабыт үс киһи былаатын уон түөрт киһилээх. Ол тон бу кадет тэрилтэ Биргэтиилии дьон онно үлэбит диэн биһиги уолаттарбытыттан алдьархайдаах кырдьык ити этиллибитин курдук фанат маннааҕы кыһалҕаны дьон кыһалҕатын өйдүүр дьоннор ол иһин ити суолу оҥоро сатыыбыт онтуйбутуттан сороҕор табыллар сороҕор табыллыбат онон баран кыайыахпыт диэн эрэл баар Буолан Полонияттан тахсан биэстии киһилээх команда. Катя биэстии буоллулар. Аҕата тардыаллар. Иннарынан кыйыны дисларын оҕотчуттар аҕатлаан бердибит. Тан уа-уаттугар. Кыйылаах олооччут хамаандата иккиэн ыҥырыллар отиилэниэннэр бу да уонна ыалдьыттар хаҥаатын ыалдьыттар уратыллылар уоттар оноҕоччуттар биирдэлэри туспатаала көрүстүбүт. Кэрэ оноҕоччуттар бааргыт дуу? Оноочуттар үөрүллэн, үөрүллэн бара оҕуттар. Түһүлгэҕэ ыһырыллаллар оҥоһуктар бастакы миэстэ. Медал уонна хамаандаҕа биас тоххору өлбүөн ылларыан сувенир. Саран. Ытыктаанан көрүсүөн оҕончуттары! Ыалдьыттар эмиэ киирик иккис миэстэ. Медалгытын. Дьэ бүгүн медаль болҕомуйдулар, кыахтаах олор. Уонна хайуой аас туххар умнулар. Дьэ олоочуттары бу Баһылай бу кыз барахсан оттарын дьон буоттарын дьону киһи быһыытынан уолаттарын батыһа дьон устайт. История. Уолаттарга матта. Уолаттардаахпын дии уолаттар буолан кыайдылар уонна я алта ийэтэ олорор Агирише, Bravo. Эбэ, кэһэхтиди кэтэһэн олтурабыт. Бэһэ шөй баҕабадылар бат, туохтар арыйылара презентациялар. 36 жыл болған келдим. Хетто мен сылаққа режибутум уяққа бите. Ястына яқта. Билип ки мана турман оодаган эбин ханыбы. Бир юбилейный хагы окунна хактары. Тоттом дин жол даган. Онну аа. Жөн кеп даны бүкөппүт. Көтөн. Настроение богото. Кетейлер юбилейный хак болан. Юбилейный хак болан. Нол я сите хеге терияңет те олох бэхэтен харудун икки кириша терияңет бу жоңу теге атмос буккут. Бэхат до хойоккут жона хеге до. Ишвей бай. Решите не дик кактыр чөй. Нол яста. Кая розалар болорун. Хек тигелен олорот. Ежебати хек текпит. Кая, учуталым кахан каллин. Да, дайанна кэллим. Аа, үчүгэй каллит да. Үчүгэй дайанна кэллим. Онно үчүгэйдик олорон дөрү биэҥ үчүгэй. Аа, үчүгэй баайты кэдэрэ биккин. Көстөр я дьүҥүттэн олох. Аа. Уонна бэйэҥ доруобуйаҥ хайдаҕый? Бэйэм доруобуйам ама. Аа. Иэҥҥин көрбүтүм. Иэммит диэн да көннөрү окүммүт буолла. О кини туран уһугуннаҕына оччоҕо биһа күн такы буолла. Кэбиһэ кирэн чайдаан аспыттара дьэ хааман боҕо Дэ мин не диибин О күммүт де таҕыста биһа диибин. Кини турдаҕын. Да, да, Эһигин дигитигэр Саха сирин алаас араас муннуктарыттан ыалдьыттыы кэлбит 68 сылга Далыр орто оскуолатын бүтэрбит выпускниктар. Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэриллэр улуус баһылыгар Владимир Семенович Баскачиҥҥа Уруй Айхал! Мария Николаевна Ксенофонтоваҕа Уруй Айхал буолуохтун үтүө мааны ыччаттары төрөтөн, иитэн сүрэхтэригэр турарбыт Далбар Хотуҥҥа Уруй Айхал! Наҕараадаланар Дварова Мария Николаевна. Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аат туттарыллар. Капитонова Мария Степановнаҕа үтүө-мааны ыччаттары төрөппүт, ииппит, ытык кырдьаҕаспыт, үлэ-тыыл ветерана эҕэр Боотулуу нэһилиэгэ бочуоттаах гражданина түҥэриллэр Мария Николаевна Дворова. Мария Николаевна Дворова. Михаил Лаврович. Михаил Лаврович Яковлев. Өйдүү ханы дойдум дьонун ахта ханыы илдьэбин уонна бу дьон олоҕо, бу дьон үөрүүтэ, бу дьон хомолтото син биир мин сүрэҕим ортотунан ааһар. Туох эмэ кыайыылаах туох эмэ ситиһиилээх буоллахтарына истиҥник үөрэбин уонна дойдум ахтылҕана тобу сааһыран истэҕим аайы эмиэ биллэр оҕо сааһым ааспыт сиригэр бу элбэхтик ыах туппут элбэхтик сүүрбүт-көппүт бу тиит арыым биһиги аҕабыт ийэбит баарыгар манна бу тиит арыы кэтэҕэр олорбуппут маҥнай оттон оскуола чугаһыгар диэн дьиэбитин көһөрөн ити олорбут уһаайбабытыгар онно дьэ оҕо ааһым ааспыта. Ото дьонум, дойдум дьоно бары үлэһиттэр, бары үтүө санаалаахтар этэ кырдьаҕастарбын саныыбын билигин. Элбэхтик кырабыттан үлэлээбитим холкуоска оттообуппут. Элбэх ото кыра эрдэхпититтэн бары үлэлиир этибит. Дойдум дьоно үлэһит дьоннор дьиҥэр киһи олоххо үлэттэн сайдар, үлэттэн дьоллонор. Онон үлэлээҥ диэн ыччаттарга этэбин, үлэлээх буолуҥ диэн уонна доруобай, хаамай киһи доруобай буолуохтаах, чэгиэн-чэбдик, хайаан да дьарыктаах буолуохтаах ыччаттар. Онон дьэ барыларыгар доруобуйаны, чөл олоҕу уонна киһи киһиэхэ сыһыана истиҥ, үчүгэй буоларыгар баҕарабын. Кэскиллэ, кэскиллэри оҕолору үчүгэйдик иитэллэригэр уонна бары дьоллоох Спасибо, да. Эһиги үчүгэй баатын доруобай дьаһайдын. Главное. Үчүгэй бааты бырааһынньыкта. 204 сыллаах юбилейі. Мин нэһилиэгим буоллаҕына Хунтар улууһун Хоро нэһилиэгим 204 сылын бэлиэтээтэ бу аҕыйах хонуктаахха. Онно эмиэ оройуонтан элбэх үҥкүүһү кэлэн үҥкүүлээбиттэр. Мин хамыыһа үөрүйдээтэ буолбутум. Чуобайдык ааспыта. Аһара элбэх үҥкүү буотта. Онон быйыл быһыйаха эмиэ Эһиги нэһилиэккит юбилейыгар эмиэ балачча элбэх кэлбит, онон үҥкүү балачча буолара буолуо диэн мин бэйэм анаалаахпын уонна отто 204 сыл юбилейдаах нэһилиэк мин бэйэм онно дойдубар алҕааммын бэйэм нэһилиэкпин бу үйэлэртэн үйэлэргэ аата ааттана турдун, үөскүүр, төрүүр иччитэ элбии турдун, үөһэтэ, ылгыта элбээн олоҕун кута тупса турдун эҥин диэн салҕаабытым ол курдук эһи нэһилиэккитэ мин эмэ алгыыбын. Павлович, ити курдук туохтар дьаҥаран, биһи манны бэһэ дьоннор бахтык уһуллубут дьоммут. Биһи туох диэн. Уһуллабыт, огунан да бүгүн мин диске берен. Нэһилиэкпит 204 дунугар суон сурахтаах умпаардар тоҕонньон кэллилэр, Бүлүүттэн кэллилэр, Ньурбаттан кэллилэр, онон этэр, аны туран республика хаамай Эбилиин этэһэддьэр эр дьон ортотугар хаамай этэһэддьэр дьоннор бииртэн биир миэстэни бэйэ-бэйэлэрин миэстэлэрин атастаһан биэрэр курдук дьоннор андарханнар бары кэллилэр. Онон үрдээх үчүгэй буолуо, онон нэһилиэнньэ үчүгэйдик истэн, өйдөөн хаалаллар Үҥкүүлэһэн. Үҥкүүлэһэн. Бэйэлэрин истириэстэрин куһаҕан санааны барытын ыраастанан бараллар бу дьоннор. Оннук иччилээх тыллаах, хомуһуннаах тыллаах-өстөөх дьоннор бары. Уонна куолас диэн оттон кыыл уолун химиэлэп иэннэрэ буолбуттар. Онон дьэ бары кытта сатаан. Көрүҥ, истиҥ. А, Варвара Савична, здорово, Дорообо, дорообо. Хаһан кэллиҥ? Барыта үчүгэй. Аха. Бээһэ киһэкин. Аа. Балтылар бар, маннан аймахтар бар бар. Аа. Она үчүгэйдик сылдьаҕын. Доруобуйаҥ. Аа, тоннук буол. Аа, ири бират. Туом биэспин туолдум. Аа. Бугун карым уолаттара. Билен кэпсэтэн. Аа, аа. Нече баата кайда? Ва бугун тар уолаттара бары хаттар диэн бээр туппаппыт. Аа. Миэхэ оҕолор буолбут. Аа. Чакытаатар, үчүгэй баата кайда? Этэҥҥэ олоргон олоххор. Этэҥҥэ кылаабынай этэҥҥэ олоргон олоххор. Аа, олоробун. Аа. Үчүгэй баата. Аа. Аа. Ырыа. Ха, Тимофей Иванович, иһэҕинэн. Хайа дьэ, бэһэ музей аһылынна. Һэ. Киһи бөҕө һырытта. Туох баар, улуус дьаһалтатын бары һырыттылар. Туох да үрдээх элбэх киһи баар. Дьэ мин хаһан батан киирээри диэн мин барбытым ити. Аа, дьүһэйдэр. Мин олохтоох киһи баҕас тугу дьоҥҥо наһаа мэһэй буолар. Аа, һэ, чөчүөй баҕайдык. Дебаты ыһыахпы барыа барыа. Айхал! Мантан салгыы буолар оонньууларга көхтөөхтүк кыттыахтара диэн сигээнэллээхпит. Лидер Руслан Николаев таҕыста спорт мастера. Аркадий Гаврильев. Таккинин утары Бохобулев Анатолий Үөһэ Бүлүү улууһун нэһилиэгэ. Егор Огочонов. Табыйааҥҥа дьэ Федор Данилов биирдэ кыайда. Чуруков биир хотторуулаах, Григорьев биир кыайыылаах. Мохоплев Анатолий Кыайыы түстэ Мохоплев Анатолий Нам. Дәрі ыстанан эрэр Егор Огочонов. Аркадий Гаврильев бэлэмнэнэр. Саатинетинник кыайардыы быраҕардыыллахха тохтотуохха наада. Кыайыы түстэ Гоголев. Аркадий Гаврильев бэлэмнэнэр Андрей Воронов. Амма. Үөһэ Бүлүү. Барда! Диппытыгар өтөмүт Кыһыл муннуктан туста таҕыста Пайбал Ыстапанов Кырыкый. Попытка. Ыытыллыбыт. Эми попытка буолла. Ыстанар Радомир Урупов. Тустан тустан Николай Гоша Вильдекү. Биреме аппарат турар, ити быһаарсар кэмгитигэр. Дьары уолаттар биир бииргэ саамай быһарылаах үһүс тыҥааһыннаах кииссии эһигитини биһигитини күүтэр. Так. Так. Так, те быһаарыҥ эрэ. Сүүстэ кэнниттэн бырахтады. Так, кыайынылла икки бииргэ Анатолий Федоров Мэй. Так, кыайыны Данилов ылар диэн буолла. Так, 62 килоанлы иккис парынан ыҥырылаллар Николай Гоша Дүллүкү, Тимофей Рустам Сургуулук, Мэлэҥниэхтэрэ Егоров Юрий Боотулу, Степанов Николай Боотулу. Кыайынылла Григорьев Дьулус. Табастыкы тардыыга. Төрдөнүн туулалик буоламман ветераннарга ол иһин тустубат. Билигин ити дьэ. Аны бэйэтэ кименere. Сире киирэллэр иккис тардыыга. Сүрдөө күн дьахаалла. О Данила атактаата. Дьэрэ. Так. Таманнык. Томуска. Үс төгүлүн таҕыста. Көбүөттэн. Онон кыайыы Даниловка берилдер. Ырас кыайыы буотах ити очуконнан кыайыы. Тоҕоро үс сэрэтии уллу икки очко хоруллар эбит. Суруллар эбит. Ыһыаҕынан хаһан кэллигит? Дойдуутугар дьиэхти кэллин. Кэргэниҥ аата ким диэтэ? Анна Николаевна. Жеба тиһэхтаах инньэн. Оскуолатын үрдүк категория директора Российской Федерации уопсай үөрэҕириигэ бочуоттаах үлэһитэ Боёскров Иван Степанович, технология учуутала Российской Федерация гранын хаһаайына. Э, биһиги эбит, уну адьара, түлэйэр. Кими няны оня кэллэ диэмне ди. Няны оня битиэмне манна баара бүтті да. Инне ди. О. Няны дир оня ди. Здрасте. Здрасте. Узнали? Узнали. Ким? Ама бара. Хаһан кэлбиккини Олиоҥҥуттан? Хаас кэлбит. Ыраатта да? Ол баарына. Э, баарына. Эп. Кэлэммин дьиэбэр баарбын. А Дмитрий Яковлевичтаах иккиэн кэлэ олоротто. Эн бэйэҥ хаһан кэлбиккиний? Бэгэһэ. Ээ. Туох кэлэ бадьыһырбаты? Үчүгэй. Онон доруобуйаҥ үчүгэй. Кэмминэ. Кэлин ханна сылдьа кэлээн балаҕан? Оттон оһоҕо Мирнэ иҥин диэкки? Сылдьан аа. Биһиэт бахалар. Эйи төрдүнэн тахса болон тиийэр. Хас тиийин? Төрдүнэн тахса. Рааньы үчүгэйди барда. Оо, аттаах бо. Оо, байдаах буна. Ол тэрээһинигэр ол бу диэххэ сөп, Ол итэҕэспитин иҥиэ быһыы. Улахан бырааһынньык оттон хайда барыта. Бу биһи олоҥхоһуппут баар уолбут Баһылай Лукич диэн олоҥхоһут, тойуксут, ырыаһыт. Хайа! Эһиги Хунтаартан кэлэ олоротто. Хунтаар. Дьэ бэйэҕин билиһиннэр эрэ да манна. Маар күөл диэһиттэн кэлэн олоробун Хунтаар улууһуттан Уйбуна Роман Данилович диэбит. Онно бу бу Боотулуга 10 сылларга Эттуон аҕыс сыҥын ыллаттан аҕуон түөрт тылгыллы ылаайы кэлэн манна эһээ Никаҥ эмтэнэн бараммын бу күн баччатыгар тиийэн кэлэн олоробун. Онон бу улаханнык убаастыыр дойдум юбилейнай ыһыаҕын көрөөрү истээри кэллим. Онно хокайдан бу быйыл хокайдатлаатыҥ да туох индик бара сырыттыҥ да Именно индик. Ааспыт ыһыахха республиканскай Хибиэрэп киэнигэр онно Дарханнааммын УАЗик массыына ылбытым. Уонна быйылгы ыһыахха Дьокуускайга бараммын үс хатыҥ ыһыаҕар иккис буоламмын эми улахан хаптай телевизор Дьэ улахан улуу хокойдьукалар эбиккин дьэ. Оннук киһи кэлэр манна үрдээх бу древнэ дэйгэтигэр туохха үрдээх үчүгэй буолар. Мээнэ киһи мээнэ Эмин онно манна бу эһээни көҥө кэлэһэддэмин хайын от ыһыах ханыттан бу атырдьаҕа бу боотулуга түүкээҥҥэ сытар этим. Онно буоллаҕына мантан биирдэ хатыы киирэн турардаахпын. Кимиэхэ дылы оттотугар хонон тиийбиппит. Маайга хоммуппут, онтон атахпытын аалларан ааһан оҥхойго тиийэн хоммуппут. Онно холоотоххо быйыл уолуҥ үтүөр массыына тиийэн кэллэ, билигин тиийэн кэлбит. Онон үчүгэй ыһыах буолуо диэн күүтэн Үчүгэй ыһыах буолуо диэн күүтэбит аа. Хайа, Кеша, Здорово, доҕор. Билиҥҥи ыһыаҕыттан кэлэн дьэ киэргэппитиҥ киэргэппиккит оһукайда. Чэ, манна. Туох, хайа быйыл ханна сырыттың? Быйыл ырааппатым. Дьиэ таһыгар сырыттым. Дьиэ таһыгар. Оҕума иһин оһукайдаамалаатыҥ? Ыһыахха Кыра кыралаан. Түбэт. Сиспин өлөрөммүн, кутуругум уонна өлөрөммүн улаханнык эмсэҕэлээх Онтон хаамарган ыын туохтун Хаамарбар игин ыарахан. Ол эрээри үчүгэй буолан эрэр. Онно. Ийэ бу табаарыстарбыт Сунтаатар кэлэннэр эргэстэ Хайа, эн унтаартан кэлэ олорон да? Бэйэм билиһиннэриэҥ да? Ыап Егор диэммин. Аҕам биир хаастаахпын. Оо, ытык кырдьаҕас эбиккин аа. Эбэ. Уоннаттан былырыын тыыча тоҕус уоһуллаахха Үөһэ Бүлүүгэ Тобуруокап бирииһэ уонна 65 кыайыы бирииһигэр буолбута. Онно дарханнар куоталаспыппыт. Күрэх дарханнар эрэ. Онно дарханнар дарханнара буолбутум. Тоҕо бэрдэй? Онон үөрэн-көтөн Үөһэ Бүлүүгэ махтал улахан. Үөһэ Бүлүүгэ кэллэхпин аата дьиэбэр кэлбит хананабын. Уолаттар бары билэктиибин. Барыларын киэсаҕа быһайын ыһыахха кэлэ сылдьыбытым үөһэ Бүлүү ыһыаҕар. Киэсаҕа утуйбутум. Онон үөһэ Бүлүүгэ олох махталым улахан. Дьэ үчүгэй баҕайытык. Дьэ үчүгэй баҕайытык оһуокайдаа. Манна дьонуҥ эргэн тото астыныахтара оһуокайдьыт элбэх өссө бириэмэбит кырыымчык буолар булар диэн куттал баар оһуокайга. Баар мероприятиебит элбэх баа быһылла. Хайа эн эмиэ дьэ ан билиннэр. Мен Чиирикэбит Экэнчэ Федорович диэммин. Уһун Күөл нэһилиэгиттэн кэлэ сылдьабын, Сунтаар Уһун Күөлүттэн. Мин бу Оһуокай түмсүү салайааччытабын. Сунтаар улууһун. Онон ити баар дьоммун бүтүннүү бу Дмитрий Яковлевич Бэлэтапекке Дьиэбититтэн олорон кэпсэтэбит, ата дьэ кэл диэн буолар. Уолга тиискэ хайдаҕый диэн истэр булаһыйар, ата дьэ оҕуйаҕыс бадарааннар буолан диэн. Онто кэнники ата дьэ кэпсэтиигэ дьэ доҕоор массыына дьэ турар. Ото бу массыына сылдьыбат буоллаҕына боотулуу ыһыаҕа буолбат диэн түмүккэ тиэртэ. Онно мин даҕаны массыына сылдьыбала мин да тиийэбин диэн эрэннэрбитим уонна тиийэн кэллим. Кэннэ буоллаҕына мин былырыын Горнай олоҥхотун ыһыаҕар Аан Дархан үрдүк чыпчаалаах ылбытым. Быйыл Сунтаарым улууһугар эмиэ Дархан аатын ыллым. Онон Дархан барытын аахтахха туохтааһар элбэх. Уонна бу Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн бараам Сылдьарбыт салаах туоратыгар да иккис эҥин үһүс сырытын ылбыта первый эҥин сырытын Онон биирдэ да Дарханы бу үөһээ Бүлүүлэргэ барахсаттарбар кэлэммин онон онтон үөрэбин хата да первый да буолар иккис да үһүс да буолар куһаҕан оһох Онон бу Үөһээ Бүлүү оһох кадеттарын Кыра оҕолоруттан инньэ аҕыһыаныттан тахсыһардабыт, кыра оҕонньоро эмээхситтэрэ кытта бары бииргэ Онон биһиги Сунтаар улууһа уонна Үөһээ Бүлүү улууһа бэйэ-бэйэбитин алтыһан үлэлиэҕэ сылдьабыт. Эт, үчүгэй баһыыба. Аа, баһылай. Ыаххар кэлэ олороҕун. Аа, эт, көрүөҥ да астынып билдик. Хайа эн дьэ бэйэҥ билиһиннэр ээ доо. Мунтаарта кэлэ олорон. Мунтаарта? Билигин телевизорынан иһин баран билэбит. Мен Мунтаар улууһуттан Түбэй нэһилиэгэ дьиэһиттэн Кыыһы бөрөп төрөөбүт түөлбэтиттэн кэлэн олоробун. Олантын Курунапты. Бу Үһэ Бүлүү оһохходьуттарын кытта барыларын билэбин, бары табаарыстарым. Уонна бу манна буолар бу ыһыахха Үөһэ Бүлүүттэн биһиги хомуллан кырдьаҕаһыттан эдэргэ тиийэ аастаах үтээччилэр кэллилэр. Онон бүгүн киэһэ манна үчүгэй оһуохайтаххара дуу диэн санаалаах. Оттон дьэ мин өссө туох диэн куттанааныбын. Оһуокай билибилэмэбит тулгас быһыылаах. Икки эрэ күн, уже полтора күн эрэ хааллаҕа дии. Ону маннык кыахтаах, маннык элбэх оһуокайдьы кэлбитэ, дьэ бириэмэбит көрө курдук буолар түүннэтин иҥин барыта хабан оттон хайдаар туох кыһатаан көрүөх. Аны били мероприятиелар эмиэ элбэхтэр буолар. Били дэриэбинэ буолан барыта биир места барар буолар. Культурнай киэн. Онон дьэ ол да буоллар дьэ оһуокай олох хаба түһэҥҥин дьэ этэн куугуната киирэн бара тураар. Оннук Дьэ бу бэйэм санаабар киэһэ хөрүүҥҥэ ыччат сидьэкэтин оҥорбокко бүтүн оһуохайы сардаҥа ханаада бу дьэ билин эйиэххэ үһэ бүлүү оһуохайа дьэ таҕыстаҕа бу киэһэ тахсыай. Оннук ээ. Инньэ дьэн Ээ, оннук тиһам хэпкэтти. Дискотека курдук. Куруук баар бу. Дьэ канада то. Иә, бай. Оге тахатын киһэ бүтэһигэр дьэ Бу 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 бу. Ыраас киини түспүтэ. Сэттэ тустуутта. Онно кини Сунтаар бөҕөһүгэр уонна Таатта бөҕөһүгэр Хоп! Биир мүнүүтэннэн кыайыныы түстэ Прокопьев Рустам. Так, ыҥырыллаллар спорт маастара Тимофеев Семен, Кеннутер Иванов Егор. Так, дьэрэ. О, оҕолору туоратыҥ эрэ бу. Судьуйа. Оҕолор, 10 секунда хаалла. Так, Тимофеев атахтатан турар. 5 секунда хаалла. 3 секунда. Время. Так, дьэ, судья кэлэҕин манна быһаарабыт. Түмэппиэ булла дии. Түмэппиэ бүтэһик сэрэтиини ылла диэтэ уонна кыайыыны Иванов Егорга биэрдилэр. Сөп. Иванов Егор сынньанар. Иванов Егор улар уолаттарын уолаттарынан киэн тутталлар, кинилэринэн үөрэллэр-көтөллөр. Боотулуу нэһилиэгин нэһилиэгэ былыр-былыргыттан бөҕө дьонноохторунан биллэллэр. Холобур ити мин билэрбинэн билэр киһибинэн Николай Павлович Корякин Хойут дьуохардьыт буолан баран Уран Ньукулай диэн буолбута. Так, оо, дьэ, Так, кыайыны истэ Рустам Прокопьев. Так, кыайыны истэ Рустам Прокопьев. Дьокуускай куорат Боотулуу. Так, дети, улахан маастардар атахха киирдэхтэринэ киһини кыайар хотор албаһы Капиталина Михайловна бу дойдугар хаһан кэлбиккини ыһыахха? Иллэрээ күн сарсыарда 5 чааска кэлбитим. Дьокуускай куоракка олоробун. Дьокуускай куоракка баар Боотул түмсүү аатыттан бу Далбар Хотуҥҥа кыттаары, конкурска кыттаарыбын уонна выставкабын тэнитэн бараммын көрдөрө олоробун. Дьонум сэргэм кэлэн сүрдээҕин сэргээтилэр, сүбэ ыллылар. Үөрэбин, элбэх доҕотторбун, атастарбын көрүстүм. Уонна бу Инники даҕаны бу быйылгы ыһыахха Үөһээ Бүлүү улууһугар Боотулуу түһүлгэ эмиэ бастаабыппыт. Түһүлгэбит барыта бастакы миэстэни ылбыта саха таҥаһыгар уонна мин дойдум киэҥ туттуум, мин нэһилиэгим диэҥҥэ эмиэ бастаабыппыт. Онон бу Боотулуу түмсүү Боотулуубут аатын куруук кэҥэтэ, куруук саната, ханна да ыһыттарбыт куруук инники кирбиигэ сылдьабыт. Бу маҥан өҥү кытары кини хайдахтаах курдук көмүс оһуору түһэрбитин көрөҕүт. Кыыс оҕо бу маннык таҥаһы кэтэн кыталык курдук кынталдьыйа сылдьар. Эһиги иннигитигэр биһиги уран тарбахтаах иистэнньэммит Нина Слепцова. Уонна дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Афанасий Михайлович. Мин сөбүлүүбүн. Онно дойдубар, онто Хампаҕа уже дойдубар 10 сыл буоллум, онно олохсуйбутум. Онно иин араас элбэх түмсүүлэр бааллар, онно икки түмсүүгэ сылдьабын, Сандаара уонна Дайаана диэҥҥэ. Олортон мин уһуйуллан бу араас таҥастары тигэбин, үксүн оҕуруоннан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Уонна бу халадаай ырбаахы диэн тикпитим билигин саамай кырдьаҕастар даҕаны, эдэр да кыргыттар бары кэтэллэр. Уонна бу оҕуруоннан тугунан бастыҥа бэргэһэ тикпитим сахалыы аныгылыы диэммин. Билигин оттон иистэнэргэ иин араас оҕуруоллар, сеткалар, тимирдэр араастара барыта бааллар. Онон ким иистэниэн баҕалаах холобура оннук ткань итийдэххитинэ ким тугу баҕарарын барытын булан ылар. Алай бырааһынньыгынан. Ай бэлэм бэлэм хыдьаан олох. Молодец. Андрей, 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 кэлэн. Баран эс хампа. Хас киилэлээйди куллары? Оо. Оон биэстэ. Таа дьинник бар на тоқтаңын. А, оны ди. Эде гарата. Авиаларың боллар. Э, қадалы айды. Бұлар туыттан аста. Тиибет. Кесем аны уран бербек кыбыны. Тиибеті. О, блин, показать на гону. Огонь текиле булар деп куттан Огонь бейхем бешкин болар. Ларгап. Ол тиде. Ой. Ана менен кораттан келен жарыктана. Онтон терячилер бу болар диэн ыйан билбиттер үһү, онтон жарыктана эн бааны Атыттарга сюрприз болан берді, тас дейін жібі тұра құмақ болан қалды. Тәптігерік таатты. Жабатты ол. О, бұл болықта. Өсө түргенник күйр. Эчилеби кутту күйүрбө. Отот метрine 9 күнден келді. Біле хылы не қамақ саңалалар. Хаты жөнді. Беот. Бini хылы бini генет. Узладаны сүйран. Ogiddaja majistero. Somosonları önce Bilese. Bile Wala galaba. Wala hani ne mene mene. Ah, iya, putih hal tuh. Wala hani ne kırgıtta. Кирер киирдэ, ол кынан баран кини атын көрүҥнэргэ ордук туара результаттаах буолан булгуччу бу күүстээх күрэххэ киирбит буолуохтаах. Анна Егоровна Тобиһир куттан билэбит үчүгэйдик мастардыгар мадьыны кэрэҥар. Бир Таманна бэһис миэстэни Васильева, төрдүс миэстэни Абрамова буолла. Үһүс миэстэ оонньоммот буолла. Тоҕо диэтэххэ, күрэхтэһиигэ кыттыбатах Николаева бэһис миэстэни ылар эмиэ. Онтон киирэн ниитигэр баттаһа тиийэн кэллэҕинэ кини Котлыгы кыттара көҥүл. Кайкүнү ахсаанынан Илина кыайда уонна бу көрүҥҥэ бастаата. Егорова иккис миэстэни ылла. Так билигин киирэн ыыта. Место! 16! Уэтте! Үздевир бова! 18! 19! 18, 15, 33. Ачыкта халлар эбит. Балта. Ол иһин аппаара. Бетте. Ардык таҥалаан чиҥ ахалан Бити дэнэ. Тоҕус. Бу тоҕус. Наачыка түнүтэ буллар түтүт Аачыка асы дуулы ету. 31. 32. 32. 33. 33. 34. 34. 35. Bir литнен 35-те, bir литнен 37-те аста, онон хетте он икки. Хеттон икки очкону ылла. Canım bu Ha canım var. Hana juwe yolla. Ana bu na juwe. Онно herkesler. Herkesler engin. Ha cem. Hoy bulla. Anallar hin. Onu me tuğun ete. Dikkat. Transfer ettiler. O çıkına da değil. Küllüler ayca. Anıgım o da değil anıgım. Bağlar, kabırdılar bağlar. Dere. Тимофеев текилер баргытты. Григорьев текилер баргытты. Дere kaldılar тәңлер. Улаттар yolları buraya büyük тәңлер. Оҕолорго Григорьев, Михайлов, Петров сыннар. Барбат тағылы, Келбат тағылы. Михайлов, Петров сыннар. Бир Петров. Петров. Кыйнылла Жулус Киргере, Батылу. Bilem, че. Че. Я тоғатадылан икки нуғасаны кайда Алексей Кунасов. Он быяңы чемпион бочоттағынла Александр Чуруков. 10 секунда қалды. Так, bu kayıptan bir hokilli aktarga oğurga ikki mestehin istidodan bahse oğuşanlap çağıl kisiyaktara. Прямо. Так, Кутсыыры Серетинна кыйда. Эткен улмақсаны кыйда Иванов. Михайлов Никита тағыр. Иннягынан кинни Же хатта жан. Я били хиннер же чемпион оһун. Дүллүкү. Урукуор Дамир диэн. Олунна бастаатым. Хоһуҥҥа дьэ сыралаах киисэ бэһэҥиттэн киирсэ сылдьааппыт. Элбэхтик үлэлээн уһаллы. Уонна ыһыах хайдаҕы эһиги эмиэ үбүлүөйдээх дьон ыһыахтаах дьон санааҕытыгар биһиэхпит. Ахан хатырбат диит да. Эп чэдэр киһиэхэ өссө китиһилэри кытаах спортун спортун ырытан бара тур. Үһэ Бүлүү аатын ааттата тур. Молодец, молодец Яһыңга Аял Семенов оҥхой свободнай. Биэстэрибит барыта. Кыайыны түстэ Рустам Прокопьев, Дьэнньэҕинэн Руслан Николаев аан маҥнайгынна күрэхтэһииттэн туор. Көбүөр ототун биэримэ. Тактически. Во, во. Тустуутар 2 мүнүүтэ буолла. Рындыр аабытча. Так, судья 2 мүнүүтэ кэнниттэн де быһаарыы ылыахтааххынан. Та Ивановка икки сэрэтиини биэрдилэр. Чакамүскээн Рустам диэннэ. О, молодец! Ба! Үс сэрэтии. Сэрэтии Рустам Прокопьевка. Тахсым, көбүөт тайга тахсаарытта. Иккини сэрэтии буолла. Так, 2 мүнүүтэ 5 секунда туһуннулар. Билиҥҥи туругунан сэрэтии ахсаана тэҥ. Ол гынан Рустам Прокопьев кэлиҥҥи сэрэтиини ылла. Таһаар, таһаар. Тустубуттар 4 мүнүүтэ буолла. 1 мүнүүтэ хаалла. Таһаар, таһаар. Э, бүтэ. Бар. Так, кыайыны түстэ Егор Рустам Прокопьев үс сэрэтиини бэрдэрэр. Быраабыла быһыытынан барыта быраабыла быһыытынан барда. Онон Егор даҕаны итини көрдө биллэ. Так, убаһа бирииһи туттарар Так, убаһа бирииһи туттарар бириис хаайына Федор Николаев, Саха спортун маастара. Так, күрэхтэһиилэр ханаа тара хаалла. Онтон атына бүттэ. Канатка Бүөтүр Хаабыс командаҕын киллэрэрэ. Сурут суруттары Канада алталы киилээх команда. Эҕэрдэлээн Мэлэхэйик Рустам Прокопьевы, абсолютный чемпион. Убаһа хаһаайына буолла Рустам Прокопьев. Аҕам туһулар. Рустам Прокопьевка эбии анал бириис 15 тыһыынча биллэр. Аҕатынан Мэлэхэйик. Ааттата сылдьар уолбутугар Рустам Прокопьевка сүрүн бирииспитин Талонов Родион дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан туттарарбытын көҥүллээҥ. Сэттэ уон килени аһара үктүүр спортсменнарга награждение саҕалыыбыт. Манна пьедестал үһүс үктэлигэр ыҥырыллар Анатолий Мухоплев, Нам нэһилиэ. Иккис миэстэҕэ тиксибит Маҥаас нэһилиэгин спортсмена Александр Григорьев ыҥырыллар. Уонна бу ыйааһыҥҥа бастакы миэстэни ылла спорт маастара Европа үһүс призера Федор Данилов ыҥырыллар. Манна 2 уонна 3 места тиксибит спортсменнарга хаччыннан бириз. Уонна бастыгы местаға Федор Даниловка анал бириз. Лескос Гау Центр Лес Трорбут электро-дизельный станциятынан награданар Федор Данилов. Эҕэрдэлээн биэрэхэй. Урой! Оһо кайсаң араччылерге. Түһүлгэҕэ кирде Сунтартан ылдьыппыт аҕыһын саастаах Екатерина Захарова. Оны даҕанан иккис миэстэҕэ буолбут тахсыбыт Александр Григорьевка эмиэ анал спец бириис тиктэриллэр. Эмиэ онно Уйгуров Павел спорт маастара кини аатынан бу Уйгуровтар эмиэ бэйэлэр анал бириистэрин уу хаччыннан Александр Григорьевка туттаралларын көҥүл ыҥырыахайыҥ. Сеттук ветераннарга ветераннарга награждениеҕа ыҥырыллаллар Александр Уйгуров үһүс миэстэ, иккис миэстэҕэ кыргыз спортсмена Сава Васильев ыҥырыллар. Уонна сэттэ кило чемпионун үрдүк аатын ылла Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгиттэн Юрий Гоголев. Эҕэрдэлээн биэрэхэйиҥ! Да, бу биһиги ветераннарбыт 40 саастарын аһара үктээбит ветеран спортсменнарбыт бу бастакы, иккис уонна үһүс биристээх миэстэ тахсар спортсменнары наҕараадалааһыны саҕалыыбыт. Чемпион Юрий Гоголевы ыҥырабыт. Иккис уонна үһүс биристээх миэстэлэргэ тиксибит спортсменнарга хаччыннан бириистэр уонна иккис, үһүс анал грамоталарынан уонна бу дипломунан мэтээллэринэн наҕараадаланаллар. Куораттан бэрэстэбиитэл баар да Юрий Гоголев бирииһин ыларга ыҥырабыт. Кулу билэттэрин киин трибунаҕа күүтэбит. Кулу билэттэрин киин трибунаҕа күүтэбит. Сэттэ уонтан аһары үккүс спортсменнарга, ветераннарга награждениеҕа ыҥырыллаллар. Үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксибит Анатолий Ксенофонтов. Иккис миэстэҕэ тиксибит Дүллүгүн нэһилиэгиттэн Михаил Бочотов ыҥырыллар. Уонна Кыргын нэһилиэгиттэн Павел Степанов. Бу ыйааһын чемпиона награждениеҕа ыҥырыллаллар. Дьаһалта үлэһиттэрин киин трибуна күүтэбит. Кулууп үлэһиттэрин эмиэ. Так, манна үһүс бириистээх миэстэ тахсыбыт Анатолий Ксенофонтовка Лесхоз анал бирииһэ үһүс бириистээх миэстэ тахсыбыт Анатолий Ксенофонтовка туттараллар. Иккис бириистээх миэстэҕэ Михаил Бочоровка элбэх сумалаах хаччыннан бириис уонна бастакы миэстэҕэ тахсыбыт Павел Степановка сотовай телефон бирииһэ туттарыллар. Таня бу бириис ылбыт уонна чемпионнары туттараллар. Чулуу хапсаҕайдьыт Эпимэп бирииһэ. Боотулууттан төрүттээх Мария, куорат олохтоохторо Мария Хайа да үүндэ. Хайа ырахан тустуу, дьэ бэтэһик тустуу. Хүрэл быста. Туастан эрдэ атак таһааран охторбукун аахпыттар болар таһынньалаң омулбаты. Явный то. Ата любой күрөхтеһин бине хайыллар. Тахерети буолуохтаата. Херети. Херети били биремете вақтен. Херети вақте биттереди. Она. Я кайдыбыт да, хата ти биреме токуйдан наннан да. Вот да. Туастар бери. Молодец, Андрей. Молодец. Убайым поездка тиийэн оҕор анньан кааста. Манна манна юганныттиир. Тотуйдум быһыылаах. Урпаа энэлинэн кэллим. Бу киһи ити соҕуга эҥин олох кыһаллыбат киһи эбит. Улуу дьон оннук буолаллар. Дьахтарга да кыһаллыбат, арыгыга даҕаны, соҕуга даҕаны. Тусталлар эрэ тустубаттар эрэ. Доруобайдар кыайа буоллар да эристиннэр диир. Бэһэй дибатах. Улуу киһини кытта манна кэпсэтэ турарым. Үчүгэй буолбат түбэ. Туох бута кани. Акары кий дииллэр гимназиялар. Өлбөхөр дота дииллэр. Ону маны турастар. Бааны быһа манна. Таас курдук буолла быһылаах. Киһи бүтэн үлэ бүттэн үрэн. Нэгиттар накары кий буол. Акары дьону үрүөххэ дибинэ директоры. Эн буолаама өйдөөх кени үрөрү. Sana var miehe anılar Olohum miene arıhay Dulalır migi düstahi Suhum miene cağılhay Umuldatını bugahi Оскола оҕоротон, аттанан сылдьыбыт, ол Кэрэ кэмнэри ахтабыт саныыбыт Оҕо саас мэник саас уманан ааспыта Оонньообут күөх хонуута суура муоһаны Боотулуу мин дойдум үөскээбит айылҕа Оргуйбун көтөхпүт алааһым барахсан Ситиэлэрэ дьиэ кэргэҥҥэ дьолу-соргуну баҕаран тураммыт маннык киһитин ырыабытын бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Маннык далбар, маннык далбар таалар хоһону, маннык сыырам, маннык сыырам сирдесиги, маннык оҕор, маннык оҕор ойу кырдал, маннык оонньу, маннык оонньу күлэ сылдьар. Хайда, ама умнуллуй, хайда, хайда сатылуһаҕай, хайда, ама умнуллуй, хайда, хайда сатылуһаҕай. Маннык намын, маннык намын нағыл киэһэ, маннык сырар, маннык ырас кытын кэһэри, маннык сырдык, маннык сырдык чараҥ иһэ, маннык ырыа, маннык илкэн хамсан иһэр. Хайда, ама умнулуй, хайда, хайда сатылуһаҕай, хайда, ама умнулуй, хайда, хайда сатылуһаҕай. Тахай, оонньуу бүттэ доҕоттор. Уоран барбыттар. Эй, бырастыы маннык истээбиттэр. Дьээрэ бу ылбыт билиэттэргит корешоктара барыта манна хаталлар. Билим ыла манна химэбит. Уонна бу Коля Афанасьев биир-биир эппит бириистэрбин хостоон иһиэхтээх. Өйдөөтүгүт да? Коля Афанасьев, тутура. Манна хаалла да туохамит? Хаалла? Уох, диэтилэр. Көрдүбүт. Дьэ, манна Коля Афанасьев миин көрөҕүн. Ынырык кырыһыба киирин. Уонна илби буккуйан. Буккуйан баран билиэн хостома. Уай, туохпахы, дибистэй бара түстү. Баста Эһиги бу диискэҕэ Боотулуу нэһилиэк төрүттэммитэ 240 сыллаах үбүлүөйдээх ыһыаҕын көрдүгүт. Тоҕо 240 сылга үрдүк үөрүүлээх улахан ыһыах оҥоһулунна диэн этиигэ Григорьев Григорий Петрович интервьютугар этэн аһарда. Бииринэн саастаах дьоммут өлүөр-төлүөр эрдэхтэринэ, иккиһинэн, нэһилиэк 250 сыллаах дьиҥнээх улахан үбүлүөйгэ бэлэмнэнэр. Оччотооҕу кэмҥэ баар салалта уопут ылан, улахан бырааһынньык ыытылларыгар төһүү буоллун диэн оҥоһулунна диэн эттэ. Бу дьоһуннаах бырааһынньык оҥоһулларыгар нэһилиэк салалтата Алексей Петрович Герасимов Дьокуускай куорат Боотулуу түмсүүтүн кытта ыкса сибээстэһэн үлэлээбиттэрин түмүгэ буолар. Биһиги боотулуулар дьоһуннаах дьоннордоох буолан, олох саамай суолталаах салааларыгар күүстээх көмө оҥоһуллан кыһалҕаны билбэккэ олоробут диэн мин бигэтик этэбин. Онон да маннык үтүө тэрээһиннэр кыайа-хото тутуллан, ыытыллан эрдэхтэрэ. Владимир Семенович Поскачин хас да сыллаах дьүккүөр, дьүккүөрүнэн туолбут оҥоһулунна. Григорий Петрович Григорьев төрөөбүт нэһилиэгэр өр кэмнэргэ дьаныардаахтык көмөлөстө. Туймаада лизиҥҥэ үлэлии олорон трактордарынан, культура киинигэр сымнаҕас кириэһилэлэринэн, бильярд остуолунан көмөлөспүтэ. Баччааҥҥа диэри үлэлии, ыллыы-туойа оонньуу сырыттахпыт. Кини дьаныардаах туруорсуутунан Туймаада Лизин заправката кырыы нэһилиэккэ биһиэхэ эрэ тутуллан заправка кыһалҕатын билбэккэ, буолуох буолуохтааҕын курдук саныы, үлэлии, хамсыы, айанныы сырыттахпыт. Григорий Николаевич Саввинов эдьиийин Саввинова Клавдия Николаевнаны, Алексеев Михаил Петрович Даптыны кытта сөҕүмэр үлэни үлэлээн, Боотулуу нэһилиэгин 240 сыллаах историятын барытын арыйан, суруйан, кэлэр кэнэҕэс ыччакка үйэлэргэ үтүө үрдүк өйдөбүлү хааллардылар. Григорий Саввинов Санкт-Петербург, Новосибирскай куораттарга кэлэн-баран, сакаастаан оҥотторбут куполлардаах, куолакаллардаах таҥара дьиэтэ кэрэ көстүү буолан сандаарда. Бу кэрэ дьоннорбут улаханы оҥорбут курдук даххаһыйбакка, боростуойдук күлэ-үөрэ сылдьалларын бустууга көрөн аһардым. Бэлэмнэнии, бэлэмнэнии курдук ыһыахха биир улахан итэҕэс баар буолла. Ол курдук аар-саарга аатырбыт Аан Дархан этээччилэргэ элбэх бириэмэни биэрэн, ньиргиччи анньан киирэн оһуокайдаабатыбыт. Оһуокай ыһыах тыына дууһата буоларыгар улахан суолта уурбатыбыт. Бу устууга диискэ кээмэйэ кыратынан уһуллубут араас кэрэ түгэннэр, дьону кытта көрсүһүүлэр, кэпсэтиилэр, ырыалар-тойуктар кыайан киирбэтилэр. Ол эрэн бу дьоһуннаах ыһыах уопсай өйдөбүлүн мин хаалларар үлэни үлэлээтим ини диэн эрэнэ саныыбын. Биһиги дьоммут кэрэ саҥаларын кытта биллэр спортивнай комментатор успуорт маастара Көстөкүүн Мандаров куолаһын, Мэйиктэн сылдьар биллэр журналист Владимир Федоров мас тардыһыытыгар комментарийын иһиттибит. Спортивнай күрэхтэр сүрдээх үчүгэйдик бардылар. Сэлии дьоҥҥо хоһууттар күрэхтэригэр эрэ тиэрдибит. Боотулуу дьоно ырыаҕа-тойукка, кэрэ таҥаска-сапка талааммытын, күрэс былдьаһыыга күүспүтүн-уохпутун, көргө-нарга көхтөөхпүтүн, бырааһынньык тэрээһинигэр сүрэхпитин-бэлэспитин, түмсүүлээхпитин көрдөрдүбүт. Бу бырааһынньыкка сылдьыбыт, кыттыбыт дьоҥҥо үтүө өйдөбүл буолан өр кэмҥэ хааллаҕа. Кэрэҕэ, үтүөҕэ угуйар сардаҥа буолан сыдьаайа сырдыга. Урут отучча лиискэ устуллан, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕанан турар. Бу устууга дьон-сэргэ интервьютун киллэрдибит. Республикаҕа биллэр мелодиспыт, кэрэ куоластаах ырыаһыппыт, умнуллубат күндү киһибит Алексей Степанов ырыаларын киллэрэн, кини быһыахха кыттыбыт сценаҕа ыллыы турар курдук өйдөбүлү тиэртибит. Көрбүт дьоҥҥо үтүөнү-кэрэни баҕаран туран, устааччы Баһылайап Баһылай буолбут. Үтүмэн үйэҕэ чэчири сайдыаҕы Күн уһун көмүскэ санатын иитэн Айартан анабыт айылҕа бэлэҕин Артыгын аһаммыт атыра туруоҕун Алгыстаах ырыанан айхаллыы туойуоҕун Күн уһун көмүскэ санатын иитэн Айархан анабыт айылҕа бэлэҕин Артыгын аһаммыт атыра туруоҕун Алгыстаах ырыанан айхаллыы туойуоҕун Үс-үстээх Өлүөнэ эбэни уҥуорда Бүлүүнү Амманы элэйдин баһыылаан Ураҥхай аймаҕын уһатан тэнитэн Удьуор тыын утумун салҕаммыт кэлбиппит Күн уһун көмүскэ санатын иитэн Айархан анабыт айылҕа бэлэҕин Артыгын аһаммыт атыра туруоҕун Алгыстаах ырыанан айхаллыы туойуоҕун Тахсар сардаҥа уотуну сырдаммыт Төрөбүт дойдуну төлкөлөн киэргэ Төлөбөм дьон ортотугар Төлөбөм дьон ортотугар Дьоллоох соргулаах ыһыаҕым Дьоллоох соргулаах ыһыаҕым Төһүлгэтин төрүттэммин Төһүлгэтин төрүттэммин Олотунаах ыһыахпыт Олотунаах ыһыахпыт Түмүктүүрэ түлгэтин Түмүктүүрэ түлгэтин Төрүт сахам дьонунун Төрүт сахам дьонунун Үөрэн көтөн Дьылҕалаах, Өлө-сүтэ дьылҕалаах, Үтүө-мааны оонньуубун, Үтүө-мааны оонньуубун, Үгүс буолан сылдьаммыт, Үгүс буолан сылдьаммыт, Үҥкүүлэхтэн аһарбыт, Үҥкүүлэхтэн аһарбыт, Үчүгэйин доҕоттор, Үчүгэйин доҕоттор, Кэлэр кэрэ кэмнэргэ, Кэлэр кэрэ кэмнэргэ, Улууһун Түбэй нэһилиэгиттэн сылдьар Кыыл Уола Зверев төрөөбүт сириттэн. Валентин Васильевич быйыл Миннэй куоракка олоҥхо ыһыаҕар ыытыллыбыт саамай улахан түһүлгэлээх этээччи номинана былырыын Горнай улууһугар ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕын эриэккэс этээччи күрэҕин кыайыылааҕа Бүлүү үс Бүлүү региональнай оһуохай убаһа бирииһин хаһаайына Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт эдэр ыччат ыһыаҕын гран-при хаһаайына. Омук барахсан Омук барахсан Барын тугары доҕоттор Барын тугары доҕоттор Донтурускай жуохара Донтурускай жуохара Албалата аттаны Албалата аттаны Үйэлэттэн үйэлэргэ Үйэлэттэн үйэлэргэ Улуу үҥкүм барахсан Улуу үҥкүм барахсан Ата суола сураҕары Ата суола сураҕары Эһэкэттэр эһэкэй Эһэкэттэр эһэкэй Оһокэттэр оһокэй Оһокэттэр оһокэй Кандактамиһиттан Кандактамиһиттан Хамыытамыс көмөйөммө Хамыытамыс көмөйөм Ардамахтан табыста Ардамахтан табыста Ардакатан ерейде Ардакатан ерейде Халлаңа Халлаңа Салдың kodoko Салдың kodoko Uhanılan uğrata Uhanılan uğrata Убайдарым кутукулар Убайдарым кутукулар Эһэкэйдүүрүн күнү Эһэкэйдүүрүн күнү Эттен туойан дьэргэтитэн Эттен туойан дьэргэтитэн Хаман сиимэн татайан Хаман сиимэн татайан Эрэ тэбэн иһэллэр Эрэ тэбэн иһэллэр Көҕөл дьикти даҕаттар Көҕөл дьикти даҕаттар Эрэ көтөн иһиндэ Эрэ көтөн иһиндэ Эһэкэттэн эһэкэй Эһэкэттэн эһэкэй Оһокэттэн оһокэй Оһокэттэн оһокэй Ханнаныла эһэкэй Ханнаныла тутуллан турар таҥарабыт дьиэтэ.